Maramu Soninko, o ra xa kuɲi xa kunbeni ga Sahel TV fayini koy su ke haxati gana yo ga masalan tawtu o ga kin xaya fo be ga telxo o bire moxo jamane ke, ou be sorxoro beni ga jamane ke, o gani kita haxati waxati o ri ga masalana. Yo lenki o soye a do ɲaxali noxo ŋa, o gani muku xore, bisimilla Sahel TV plateau ke kama, a gani Tahir Baraje, a ga bakka noxo be gani ke ni mairie ɲa gani, i ga Tahir ŋa Kolo Baraje. Ku wote danginto, suganu danginto ani, ke ya doro musu geri xannu kine nanti duɲa danga. A geri programme ni beni ko nanti mulla i xannu, i geri xannu kine nanti i jikki, i jikke ɲa we nanti Ala kun sorondi. Yo lenki a ri jamane ke, ngismani iri fiyo fiya jamane ke. O ga occasion ke tora ga sene. Yo, o na félicité taboro, Tahira Baraje, o na félicité, kembere, o na digame kina ngati kana mar mukuni. Merci, Nawari Damba, na Sahel TV ga Nawari Mosina. Lenki gara occasion kiringa pour ndo mare muguga masana. Ngatini a sunna wari, et puis nda simata. Fo ani a ga mane o quoi, lenki kama ngana kita anga kato sene. Ti Sahel TV émission ke. Nda sima magara sere gabe bugu sankuyendi quoi. Kebe ga bakka sere ɲimera ken. An na katu tengana mare muku, an na mogon koy da. Na warin tikenga. Yo, Baraji, wona a joputu fonne, amatu comme ala ni soro gobe wantu xa, comme an na dutu ni sorongu fonne, gillan xarangu na fe fonne ta. Hein? Comme an na dutu ni soronga fonne quoi, o mulanda kende ber quoi. Bon, ouais, merci Demba. Na dutu nge ntoxoni Tahara Baraji ay. Baka Kaye Diagne. Bon, ndin xaranŋun dabari 85. Nan dugita, na cage xadi, nan cage katta Kaye di xadi, na cage goɲananu ŋa. Awa, nduna dun kitaye ga, adin posu, nda kita Kaye di noxo ɲa. Donc, ke ani ŋa ɲa munda, na ko, na du bangandi mare mukuda. Yo, Baraji, an ŋa to an ke fini soro be ni ga politique ndeberini Gorgola, surtout noxu be ngeni ke hedi. Ani do parti pouvoir i ga tere ŋa UPR. Ma implantation su ga ɲimene, xa de deberi ma su ga ɲimene, ken falle, candidat ŋutu, candidat ni be ni ga ŋa teni wote ke. Isime maxa i da lo députation ŋa, i da lo troisième position. Bo ga ken noxo ŋa, an bogu parti ke an daga UDP. Ku gollu xa i seximan kama. Bon, Demba, na wari, de toute façon, an gara ke question be poser. An gara wa ɲini sere gabe wa a konno, mais lenki, i be gana occasion kita gara ke émission ay. A gana mugun ke mera kendi, nda sima, ke ɲani a hidu kullenga quoi. Donc, nke, o ti politique ɲa. Yelli na njope politique dabari, nda dabari kara. Nga ya dabari ni xadi, ndo o mare mu ɲa kadi na golle ke dabari. Bayra nga tu yaxambe sere ɲimerante ɲana waya soro ɲana ɲana. Politique xa ke ani quoi, finu hindi, yana dabarini. Ke ngani hadamaren mu, ado nabure. O ke ngure ni maniya, o gani politique ke kamma. Ta hana hana nga ni sirsoy, 2013. Nga daga sirsoy, toxono ngani. Après, Alla da hinu ɲa moxo be ga dangay. Après ça, jamane ke xirse ɲa ga tinda nga nan cage kata UPR. Yo amunda na lino. Cage UPR 2013, ntoxono ngani ma. Awre ne sugani de kebe ɲa 2013, kembera ni sirsoy. Ouais, ni sirsoy. Après 2013 ma 2018, o taxu, o continue golle ɲa, golle nga do parti ke baten. O do mare mu ngana, o gana giri, o mare mu na giri, o gana taxu, ina taxu. Ba ngar seren xani hadamaren mu. Ke ŋure ni yani, i doro référendum di o daga diya. 28 novembre o daga diya, parce que seren xana daga anda mare mu ɲantel. Ken xani politique ɲa, parce que politique xa gani yibembe, intérêt xibar ɲa. Ewa, o do mare mun daga di. Ewa, o duguta kenga, i to daga ni implantation. Implantation xa be gani, o daga ken xa noxondi xadi. O gol ɲa di ma su sigi i fikiranga di. O ga i gol ɲa xadi, o ma daga gol ɲa di ti sere toxo ya. O gol ɲa di ti sumpu toxo ɲa di. O gol ɲa di ti mare muncu toxo ɲa di. O taxu ke ɲa di, o ga sugandi di kuna. Ban sugan xawa ɲaŋana, an ga la sikki sumpu da ŋa n tiraxe su. O taxu o do mare muncu i sugandindi. I ga sugandindi, i di nke wutu sumpu karaŋa, maire. O da kayitun dabari, o di xeyi katta Nouakchott. Na xeyi katta. Keso xarbisa, an fini UPR digame ɲa noxon. Iyo, eywa, UPR. Après, o da kayitun ku xeyi katta Nouakchott. Pour sugandinden kara, parce que i ni gara soro xeyi no ŋani pour gari na hay, soro ben gani candidat. Donc, i ni gara ga candidat UPR, a su soninkaxu toxo di, pour na ɲamere. Bon, a do yogonu wadi o kapalemu kun xa i sugandindi pour na poste député axun do régional. Wala kayitinu ku wara i ri Nouakchott yere. Bon, i ga ri noxu nani. O ga ɲi kare, i ga ɲi tini soru menu xa ga ɲi xawa sugandindi. Awa, i da kun xa toxonun kina. Bon, kayitinu ga ri Nouakchott ya, finalement, o di kayitinu ku batuma yere. O sikka di, o di tera. Awa, i maxa ɲaŋe moxo be, o ga du walla di. I ga ri sugandinde dabarini. Awa, i ga sugandindi yaxanbe, ho ani a ga ma gemoye. Awa, kaydo o ga politique ɲa dabarini, sere bane mpo ga yi. I ga ri nke wutu, i di ŋutu ti soninkaxu toxo ɲa di. I ga da kebe kini ŋa, o su an gol ɲa di. I di ndeŋe, i di lo troisième position ŋa candidat députation. Ewa, n ga da ke ɲi, a di ɲi Nouakchott, a ga di ɲi Nouakchott, n xa, bay di n po ga yi ti, a su an ka wone, a su a golleni, n giri n daga karaya, n ga kiɲe karaya, n da moxon koyi o maremu ŋa, nanti o ga da gol ɲa kebe dabari, i da ke ya, i do ke ya xawa. Ewa, o ga taxu ken do, o da hay kuna nanti ho ani, a nani, o ga da ke tampiye be su dabari, an taxa wa ɲaana ke moxo di, o taxu o masala di. Bon, a le jamane ke noxondi, dilla in dabara di. Parti ke ɲa ga da erreur nu ɲogon dabari. O ga da koye nanti o ga munda i na haraxu. O su ga katuna me walla di yaxanbe. Parce que soron ŋa na ka golle. An ga goɲana sumpu a dangani, il faut que xasuna me wadi golle ke di. A na maxa ɲa sere bane mpiya, walla maxa ɲa intérêt personnel. A na ɲa sumpu intérêt. A ga na ɲa kebe, a na xa nda wutu deme, a ga na sorono, xa nda wutu, a ga na bono xadi, a na xa na wutu deme. Yo, i da koyi tan nanti, i ga da kebe dabari, a ma sewota. Yo, ken kono o giri o sigadi, o da a terenden dabari. Yo, i maxa o terinka, o da hay xadi, o nta du walla golle ke. No ɲani, o ka hedi lemunu do xirsu, o ga duguta golle ke di, o daga, o giri no ŋono, o daga UDP. O ga daga UDP ya, i da holla kumiyo daga. I da koya to bisimilla. Moxo be sugu a liŋo dangani, awa, Alla sago, o sago. Ken ɲa no daga yenga. A wure ni, comme nangiri UPR nan daga UDP, wala o tini butiye, xa butu a go. Xa gam duwore UPR golugu noxon. Voilà, parce que an ga du, butiye, en réalité, i da ho a dabari, a ga ma liŋo dangani. Bon, xadi o na politique ɲa dabarini. Sere ŋa na politique dabarini, dina yi ti, Qur'an yi ti. Ouais, ouais. An ga nta du walla golle su di, a wo tireni, an tella mundu ti Alla yi tan. Tout à fait. Bon, o xa, de wonno, o ɲa tu nanti xadi, soro ŋo maxa. Ti xadi, i ga da sugandinde ke dabari yaxanbe. O da hay xadi, ken ŋa vraiment ho ani, a ga nto dengene kane. O giri no ŋani o xa daga, o daga UDP. Yo, keni, bon, keni a candidat ke royindi nang bogu UPR nan daga UDP. Bon, an ga na candidat londi, an ga ri ko soninko kuda, keri ngonda. I geme an kamoxo. Nanta an giri ke noxo an giri. Bon, est-ce que soro be ni gen nambate, soro goni ma décourager? Parce que daru xane xirni xa ga tini o n daga ro UPR, wa canki an bogu UPR an daga UDP. Est-ce que ke ŋa ma? Non, non, non. Bon, an ga tu, sere su ga da ɲi raxay. Iyo, iyo. An gilli raxay, na ra kata raxay. Bon, kacce nta sere su da jidi, kacce nta sere su xani. Politique ni politique ɲa ti. Ku benu, ku sere su ra nta i tini lenki, i ma ɲi raxe, i ma ɲi noxu. A su giri raxe, na li raxe. An ga giri aussi, an ga daga, hinu hilli wari. Yogonu wa telle politique ndi ti i me intérêt. Yogonu wa telle ti sumpun kara, a do mare maxun kara. A do an ga lawai, an ga na ɲa hoya, a na xadi, an da mare muɲa nda wutu don. Bon, o ku ga giri, o ga giri UPR ya. O ɲi noxo yi. O UPR soronga tolli. O ga ri xadi, i maxa o janu mbagandi moxo be a ga n xawa bakka. O da koyi ya xadi nanti sere lantay. Depuis 2013, an ga golɲana UPR danga. Kota bane, i na golle su bonondi. Kota bane xadi, i na koyanŋa xadi nanti. Nanti an feti fo quoi. Nanti an feti fo ya. Donc, an ga na ke ŋari, a na an ke ŋa déjà nanti, an ke ŋari kebe ya. Donc, o da hay ke moxo di, et puis o da hay xadi. O kuma daga kara tana o. Parce que a na xoy boren di kampu ɲa yi. O ga giri UPR. Xa daga majorité ɲa xadi. Way, o do jamanen xirse nga taxu. O daga taxu référendum nga kayidi. A ti ho su ga kato dabarini. I ga yeribe ɲagana sere su maxa. An ga na girindi hay UPR ay, walla an ga na tele noxu. An na a da soro dantaxinu exemple ŋutu, ke ŋa ni Sango Tusuma, nanti wa munda o na exemple ŋutu ke ŋa, parce que sere a na siginte ɲani i dana. Donc, o kuda hayya xadi, o gana mundo ga kayidi golɲana. Toujours, o na ma, o na ndagati peut-être, hankan kara o dina me, ne na di yaxambe, pour ga katunu, kayidi changer yaxambe. Bo ga giri IPR, o daga IDP. IDP parti yani, a ga da a hinan cigi, IPR dangani yere i sikken. Donc, ku dangani o ma. Kama, xarbisa, kama a futu quoi. Voilà, o ma futu ndiya, o di wa me noxondi quoi. Ken ɲa ndo ku yimme dengeno ŋani. Xa haysa wasi o ga daga nkebe. Haysa o di mina xa, problème tay, jamanen xirseni moda men sedo, o da wa goɲano don. Baraji, monsieur le maire, ala ɲina ina ŋutu mairie, campagne ke dangi moxo be, vraiment, an gagné kar soro ŋu surprise. Pourquoi? Bon, peut-être, surtout Soninkara, Soninko kara di wutu surprise trop. Jamba nga hibane konana. Bon, ala sere, i be surprise ne, ken ni be ga ntatu déjà, do population ke ga yaxambe. Mais i be gintu, a ga tun do population ke ga yaxambe, ndi ga gilli yaxambe, o ga saxa yaxambe. Anta sere surprise ne. Yogona Allah hitan du trompe na di. Mais en réalité, nke lenki lenki nga da kita, sere su ga di kiri a ga in félicité na. A kama nga tun nanti déjà, ama kama mi sere ma sere su surprise nanti nda kita. Et c'est aussi, lantay wasene aussi, ɲini tengana kata ga télé ke na wase mare muku na wari. Voilà, voilà. Keno ko o na occasion kinanga na, voilà, tigande ngar parce que katiya. Tigande ke, o da Allah tiga do sara non do xaramoxonu. O na kahidi su tiga. Kahidi aussi, a mana kahidi noxon bane, nanti jamani ke suwani. Sere su ga ni kahidin ke an ga duna lolo. A su di fodden dabari golle ke. A di fodden dabari, a di sikken dabari. Parce que an da inke tambo ga ɲindi naxa, en tout cas, i di tambo en tout cas. I su sigadi, et puis i ma sigadi ti o tu, i su ga ti sumpa, i su ga di aussi nanti xumbane, xumbane, i si maye maxa. An ga na ri, ma ga ɲa moxo tana di, a na yi moxo be go dingane kan. A na yi moxo be ga kayidi xa bakka ke situation di. Kayidin koncu woni sumamana. Awa, an ga ɲimme watu, lenki lanta tini na taxunu, nanti lenki lenki sere be ga di, ma i be yaxe gantay, a su da wari. Nanti kayidi su sigadi. Bon, c'est vrai, i ga nan tunci moxo ɲogodi, a ga ni ho ga laway konini xadi mamande bane ga yi, wana koni mamana ke. Sere be ga lan soro mamana, lan taxara Allah me mamana. Ouais. Donc, ken ɲa ni digame ke su ni kay. Mais en réalité, an ta xawa sere su sere fodene. Ko kubenu ga wuru wurunu banan xibare wala yi me intérêt xibare wala tana, wala nanti ke, nanti ke. Non, non, non. Ga ke ko na dangani, ken ɲa ni tongu ke ni ke ay. Kucce ke kuna, sere su ma daga di, nanti ho su ga sumpu kutunu, o ku daga na di ya ke be ga sumpu jokki. Allah ga ke be dabar na dabari. Keno kana maxa, i ti soro go no Soninko ɲime, i ga ke di. Bon, surtout an ga daga deuxième tour ke, i ta, bon, a ma gemiya. I da feri ɲa moxo su ga an bakke, est-ce que ken xa santi? Bon, an ga tu, jamba politique ŋa, an moxon xote ŋa ni. An ga tu, o maremu, a do o gidanu do a xinu ɲogon wadi. Ma i na hanka, o su na hanka golle ɲa. Mais yogonu wadi, responsabilité ɲogo yi maxa hankan karan. Donc, hankan ŋa na pression dabari moxo ɲogo. Yogonu raway di, i rantay wasini telladi. Donc, na pakle ɲa xorondini quoi. Hin ɲogono xadi ŋa na politique dabari. Na hayna nga hinu ku ragana yaxambe, nga famunu yaxambe. An ga tu politique xa xore ɲani. An na tuna déjà nanti politique ŋa ni kebe. An ga nta ken tu tan, ŋa ma mun tan nan tele karanŋe. Mais an ga na tu réellement, sere ga wadi a ga ri kayri yaxambe. Nke wa famuni ga ri yaxambe. Mais haya o ga na dabar ɲa, kebe ga ni tana o ŋar ɲa ŋa tan. C'est que o na hini ɲogonu wutu dome. O na to ga lawai me demana di yaxambe. A na yi xadi o na dabari ti daro ɲa di, a do kebe ga sumpu kutunu, a na o na ke ŋara ko. Mais o na daga di, o na kato masala. Parce que a surante tele dome. A surante dome, ka bane noxonde xarawa ɲin soronta bana, mais an ta kamana politique ɲani, xarawa masala na, xana koni me da, xana wutu dome, xana hin ɲogo wutu dome. Ken ɲani xumbane, xumbane. A na ɲa o hankaŋa quoi. Parce que be su an ga wala kunu sa, su ga birimi dabarini. A na o mare mugu, xumbane, xumbane, an ga na an ni ɲini dome. O ku ga na dabarini birinu, o na dabari ti butte, o na dabari ti xonnaxu. Kumbane, kumbane, ni sonta me kuɲa, ana ma jari kesu ya. Ouais, c'est vrai. Parce que o ga ti no kebe su daban kundu, Alla, o na ko ina Alla iti. Mais kebe ga ni sumpu ken ŋa politique yeti ken ŋa, ken ke a ɲa, toxono ɲa tana ma abada. Bon, ken ɲa ni ku benu ga ri no ŋa ni, nke di a famu. En tout cas, nke di famu, ande sere ga ma famu, nda famu. Kebe ga noxondi aussi ŋa famu. Mais nda sima, ken panke, a noxoy ken panke ga dangi. Ouais, ken panke dangi. Yo, monsieur le maire, o na yille katan xadi. Bon, an ŋa tu, campagne kunu xo be pour ke yani gonni xannun kinanga, nanti duɲo, Tahara Baraji, a na ɲa maire. An do meni programme li katiya. Est-ce que an programme ɲandi an jallindi, i jallan programme ɲa, ma i jalli Tahara i me jate ke, nanti Tahara siginti yani ke noxo ke? Bon, Demba, bon, ke an ga kebe koni danga déjà, an ga su duna jike, laxaran jike. Soroku, an ga na hoti, a wara ga funtini quoi. An ga na foti, a ga nta funtini. Arwa ɲi gollu ɲogon wadi kayni. I ga joppa walla, i ga joppo walla o ga sikkadi, gello ga ma ɲa maire. Ama fam. O hinu ɲogon wadi, nke yime ranta taxun na ken ko. Mais déjà, bon, kebe Alla ga ton déjà, c'est bon. Témoignage, parce que nke ɲi nte ke di. Ouais. Xa soron ga konu moxo ti Tahara vraiment a siginte yan ke di. Voilà. A suwa konu. Donc, bayli kera ɲimme ga da ko, bon, hin ɲogon wadi sere ɲimme kitte ɲana dabarni. An ga ra ho su ga mbuten. Alla nan demana ke ɲa. Maintenant, hin ɲogon wadi aussi, il faut que seren na du kuma diya. An na ɲa an cumpu danga. Bon, ken ɲa ni, ken ɲa nan kiɲana raxino. 30 do sino man, mais presque 40 sino, o kuwa kayit no. O wa gol ɲana hin ɲogo. Mairie ke, o ma ɲa di, xa o ɲa golle ɲa dabari. Lenki, lenki, o i man cigi tay dan, nanti xoy bay do ga ɲa golle ɲa dabari. An da takke go ma di, o xa na hay, o na hay, o na koy Alla ya. Alla ga na ɲo takke tan, o na kitan. Way ken bera di sa tukun. Yo, Tahara wacce koma, lenki kota, ken go iri, ken go duɲa ndanga nan tan na ɲa mairie. Meni fi xorun no, an ga mulana i deber keri, a ɲi me o keri problème su. Parce que lenki kota wala tini problème bene ga noxuni kusu Mauritanie noxo. Sone, xaranŋe, lemunaxu, yaxaraxun kara do soxin do fotana. Est-ce que ko an ke fina programme xoro an xa ga mulana sigitiyama? Ouais, an a tu bon. Kebe ga kara ya, a san kuntanta sersu. O ku, o na munda Alla ga na hanka kino. O do soro xoru ku ga na katorona mes. O ga kayidi girindini ya xambe. Kayidi gillen xa, c'est vrai. Ho ani a ga dalla sakka sakka me kamma. Bon, kayidi problème ɲa début, a ɲa opposition ɲa. Après, iri, ku ben xa ga da bugu opposition, i ga daga ti hankan kara. I xa ma moxo ɲogo dabara. Nta tina ho ma dabara, mais kebe ga dabara do xe ɲa ni dinanta kebe ga dabara. Donc, o ku xariya pour o na hay, sahan kara, parce que o su ga ni dunadin xibar lenki, sahan kara ɲa. Ke ŋa ni, hôpital nu ku kara o na hay. Soro ku a katono jarene yaxambe, a na wa sene gilli kaye di gari Nouakchott. O na hay, jamane ke xirse ma hôpital xoren tagi. Mais hôpital ke noxo ke di, il faut que a na ɲi soro ɲaana na, personnel ɲaana na. Et puis a na ɲi spécialité nu ŋa di, o mare muga katono jarene di yaxambe. Hay ku ben ga debu ku karonu ku, a na xa i gari ni jare kara no. Bon, ken dangi halle, o ra rono xadi xaranŋen kara, école nu ku benu ga no ŋa ni. Wa parfois ŋa ri école ka bane, a na kamera kamoy di sere ɲa di. Yogo no taxun sen. Ken ti fogo na ngiri a wana hay. O do ku xa ga, o do ken xa ga, o do kun xa ga gilli, o di ga hayni, kun xa o ga katuni i demana yaxan. Pour école kanu ku xa ga ɲina. Bon, o ga na giri ken kara xadi, soxen xa kara ŋa no, parce que o su bire ke ɲa di, o do saranu ɲi ke ɲa di. Fo ko nan ciga o na hay, parce que ɲiɲu ŋo maxa, alhamdulillah, ken kara sasa, ji ŋo maxa. Bon, il faut que o nan ci haya me dangani ya, o nan katu sene population ke da. Ti gabe wara wa dabarni, a na yi, lemunu kuma giri ga telle, jamane palle, parce que haqqati a ɲi me da wari. Jamanu ku halle sasa, no ŋa mallingo, ay soronga simana yaxam. Donc, hin ɲogono ga lawa dabarni kare, o ga lawa soro ku kabana telle. Lemunu ku wona sigi dangani. pour i gollen kara. Nga kasu no wasi tele, parce que nke riye ke, kayi lemunu ɲan ciginda, yaxarun do xirsu. Donc, nga gajaŋe ke be dabarini, ken ni gajaŋe ke hinu hilli sikki yi. Nga lawa dabarini, nga gajaŋe. Ken ni fibre ethnique ke yi, ça veut dire que soru ku su na me raga, o na ɲa bane. Hillandi, lemunu ku gollen kara, emploi de la jeunesse. Sikkandi, kayidi mexente ɲani. A liŋi be da, ma liŋi be da, peut-être kayidi bane ti, jama noxunu ku su jamane ke noxo su an jamane ke su mexente ɲani. Mais sasa, bon, hanke ŋa na giri, ban su ni kitten bini, i ma jurani. I futan kalle ɲa kam. Mais o ku kayidin xoto maxa sirinŋa, o na munda na kayidi senondi. Pour ma xurana, pour sahan kara. Parce que il faut que kayidi nan telle. Magana selle ne xadi, sere lanta dabarini, mairie lanta dabarini. Il faut que wori population ke lo mairie, parce que yan dorti. Sere ŋa na liti, a ga na gemaŋa, il faut que a nan tunca. O ga na me tunci, o na sehe me daŋa. Mais nan sehe me daŋa, c'est important. Ban su na tu, i sigira ke ŋa ni katta ke be ya, pour kayidi daŋa ni. Parce que o ben su ga ra me ɲere sa, o ga na me tunci. Donc, o ga na me tunci aussi, o na me ragana, o na sehe me da, o na koyi me, o ga lawai debe ke ra, o ga me demana di yaxana. Bon, ay geni ken bera di hina, o joppe. Mais a wa tele lenki, o taxi xaso. Est-ce que, wala xa taxi wa xaso, est-ce que xari sellandi? O joppe ho dabarini quoi. Sellandi ke, est-ce que o joppe ho dabarini. Noxu hana be ga joppe dabarini, ken ni o yimme taxura xo ɲa. Sara nga bakka sella nga hina, ɲimme ga dingira be da na ken tenondina. Bo ga na dugu da ken di maintenant, o ro saxa nun do, bedde noxun ɲogon do ga lawa i sellan. Bon, ken xa o population ke o tuncini ken da, alhamdulillah. O di wa me kamma. Xa o simaye maxa, modi gari taxu. O di na koni me dangani. Ban su sigara xe ŋa o na tu, comme ça o na koto me demana golle ke. Monsieur le maire, an ŋa tu, fo xawno ke ɲani, fi xoro xoro. Parce que jamanu ku a ca, ou bien debu xoro ku, lemunu ku do yaxaru ku, ku ɲa sigiro xore. Est-ce que lemunu xa, an, awa xa programme no nanti xaw sangna xuru deberini lemunu nda, yaxaru xa xadi coopérative ni ku beni ga maxa, xawi demana, garande, ado fimiso ku beni ga maxa? Oui, oui. Bon, o do programme nu ŋa me ya, au niveau de mairie ke no ku ke, o da bureau ɲogo dabari, nga da liye. Ken ni bureau, o da bureau ɲogo dabari pour bureau ke. O go gidanu ɲogonu taxundini, ado soru ɲogonu ga retraite ŋa lenki. I go demana simmo ŋa. A ɲa debe ke noxo ke, a ɲa jamani ke noxo ke, a jamani ke hali. O ga katuno coopérative nuku, ado lemunu ku xaraŋe, do ho gabe, do ho gabe, ado jumelage nu. O ga katuni kitana yaxande. O ga kayidi dingene kani yaxande. Bon, ken ŋa kitene sahandu ɲa yi. A kitene contact ɲa yi. Alla ri ɲogon lewondi lenki, ken ŋa ni les médias, Alla ri ɲogon ɲogon ken ŋa ni informatique, soru ŋa sahani ni me, o me xibari. Wala hiya, yaxaru ku yi menu, amma ga toxo activité bane ga dabarini tan, ken ŋa ni garande. Il faut que i na toxo hin nogon tana dabarini. A na garangi de bane ke ti quoi. A ɲa maraîchage na, bon, a ɲa agri, ouais, a ɲa soxen kara da su. Bon, amma ga ɲa activité bane. Et deuxièmement aussi, lemunu ku kara ke be an ga la ko. Ko lemunu ku sanga bero ke. Ken alhamdulillah lenki, bon, Alla da ɲa xadi. Jamani ke me xiste. A ga ra sere be wutu lenki, a ga ra sugandindi ministre de la jeunesse ŋa lenki, des sports. Ken xadi kayidin ke ɲa. O do kuncu ga na ro medi, o su ga na taxu, o na hayna tano, no, a na koy me. Kebe ga nto maxa, o na koyya, a na hay xadi, i xa no dema, pour ga katuno noxunu ku, o ga katuni dabarini here be, soru ga katuno du walla gollu kudi quoi. Ok, ani surtout ken question, de toute façon, o watu déjà, kayidi problème nu, parce que o bire ke ɲa di. I problème ŋa ni kebe watu. O di su recensé, o si maye maxa aussi, mo ga sigari ma Alla ga na ni. Yo, fotana xawno, bon, soro be ni ga birene fonno ko surtout ke ko a xote ngi kamma. Ken ŋa ni sahande ke, sahande ke be ga tele ko comme i ga ɲaana recensement. Est-ce que ken noxo xa an da surmadu tu kudo angla wano ni no maro mukuda? Bon, oui, Demba, ana question, d'abord, ke kara, c'est d'abord le côté le plus important. Ouais, parce que hadamaren ŋa, an ga na ri duna di, il faut que na to an ga ni kebe ya, an ga ni sere be ya, an ga sare noxu be ya. Ken ga nta maxa déjà, an ta an gira ken tun. Bon, jamane ke xise, tout dernièrement, o da ga se, o ga ra kebe ko dangani, c'est plus ou moins un peu clair. Ken ni kayiti ke karami. Il faut impérativement, soro ku na, o na fere kita, wala na here kita. Haɲe ke raxe ke, sere be ga no lenki a ga ma sahi. A gabe gabe ɲa. Ken problème, il faut qu'on règle. Ken problème ga ma régler ina. A ga na régler, sere gabe ra victoire kitana. Mais a ga ma régler, ce serait une grande défaite pour tout le monde parce que sere be lenki kayiti ŋa nta maxa, an pungu lenki sere be kayiti ŋa maxa. Ken ŋa ho ani o ga n xawa sikka di. O na hayo ga n xawa sorogu, hujjanu gu bagandini yaxan. A wo programme di, et puis moga siga di aussi, inchallah, wala di. Yero do waxati lemane, a ga katon régler ni yaxan. Yo, an ŋa tu, aw ke fini kayidi gollun xa di, saxa ke xa, an ŋa tu, debe xoro ku saxa ni ku xa problème ŋo. Est-ce que saxa ke xa ande kille wutu, an ga la saxa ke xa organiser ni? Bon, a ke noxu be go maxa sasa tan, noxu be ga ni noxu important. O ku ga da ɲi quoi. Ken ni peut-être saxa ke ay. Bon, o guriye. Bon, Kalagaru, wala ken ɲa ɲi no mairie n compte. Garage ɲo ya maxa, lakin sasa autorité de régularisation. Ken taxo maxa sasa. Kalagaru ke ano maxa, a do saxa. Abattoir ntano. Ewa, jamane ke ɲi ga da hi ɲogono haraxu. Sasa noxu bana na mairie ke maxa, a ga forondini, hay kebe ga rono, ken ɲa ɲaana na soro ku tuga. Ken xa ga ma ro ti moxo ŋa. Alla nta i sere tugana mairie ke noxo ke. Mairie ke yimme an goliɲana, an ga du tugana tay. An ga ma goliɲa, Alla nta i du tugana. Hay an ga na budget dabari, an ga ma kato budget xoore dabari. A ɲa 200 millions i ba. Mais an da a ga kitene saxa ke noxo ɲa, a ga ma 200 millions bagandi. Wala a ga ma 200 millions bagandi. Alla nta yan programme ke respecté. Nanti kuna, il faut que an na personnel ke tuga. I gabe wadi, il faut que an na dabariya. Ken cu kitene, kebe ga rondina. A ga bon, kebe xoti, kebe ga ni problème ŋa lenki. Il faut que soro ku na masala, an ga ra ko ni moxo be, i do population ke masala dome. I na koyi nanti soro ku tugene ke ɲa, o biren ti ke ɲa. Hi gabe wadi programme mo ga mundo ga dabari mairie noxon lenki. A gili do saxa ke noxon ɲa di. Ken xa kitene mani, il faut que soro ku masala. Boutique benu ga no, o di na hay. O di ga, o ga, sere ku ga katuno kitena di yaxambe. Mais problème bana na tan. Soru ŋa nan cugandi ga la liti. I ga demu kebe ya ganni ŋa. An ga na ya munda na bagi i moxo ndi. Il faut que an di na masala diya. Baydi o ga da me tunti, o ga da me riti, o na hay xadi, o ga lawai me demana yaxandu. Ke su kitene masala ɲa di. Mais an ta kitene gadanŋe di wala an ta kitene. Donc, monsieur le maire, ŋa ni kebe kono, nti comme soro ku i na tu nanti, i ri xanu, i ri wote xadanŋa. Mais xa ken tu koy nanti fo su ga liɲi danŋa, xa wo deberini a ga nta bakka normal, ken ŋa a ga xa programme bonondini. Oh, oui, non, mais an tu, bon, yogonu ra wa famu. Adamari mun kanta ban. Bon, yogonu wadi lenki, yando ku sugani. An ga ra ko moxo kebe, do masala ke di quoi. Nin tunti minga kina yara kebe. Bon, sere ŋa na gemu sere ŋa na tunti, an ta wala, an na tunti na ma raxen be, xa ga n xawa kina. Parce que debe ke xadi, o ga mundo ga me demana, o no kitu ɲa kinni me. Parce que kitu pila ɲa kina xuran. Mais il faut qu'on a taxunu ɲa dabari. Taxu ku kuna, nge simayen. O do population ke na taxu. O di na masala. O na koyi me ya. O ga n xaba kebe koyini me ya. Ken ni maniya. Pour na debe ke golɲa. O a debeni. Hanga ke karanga kunga, kunga i rawa irini ke ŋa ni administration. Kunga i rawa irini xumbane, xumbane halini de. Mais o ku benu ga birene kay do, anda o ga riya pour o ga kay di demana. O ku yimmenu benu ga yere, Alla sire ɲani, Alla wa ɲini, o da joppa, Alla gana a ga ɲamana, ya ga mena ɲamana ke moxo. Mais il faut qu'on taxu o na masala. Nanti, kebe o ga dabarini. A no yimmeno a kitten noxondi. O ga na la suruni, o na suruni dome. O ga na la i xadi an bono, o na bono. Ande xadi sorogu ga na ken famu kita, ma ban su ga di simmayin kini ya taxi gidi. Ban su na koyi aussi taxi gidi, a ga hinu ga n xawa ɲaana yaxan. O na hay xadi, o na koyi me, o ga lawa me demana golle gedi yaxan. Bon, parce que o ga ke golle be di kundu, sere banen piyeti a su xibare ɲani. Bon, population ke. Comme i gara, Très bien. Population ke, i ga lahi, i na mani i dukko ku karanga. O ku xa na mani dukko ku karanga. O ga kebe dukko karanga, ken ɲa, ku ngi yemponu ku tugana yaxambe. A ga rogo rogo, a ga tugene yaxambe, o na tugandi ken moxo ya. Parce que o ku birene tigene. I kun xa ga lahi kebe sene karaɲa. Xa kata deberini i ga na. Très bien. O xa ma ke ga na régler, o na xa na kato senoye ke kara régler. Ke ŋure ni a ho ani, bane sura, bane sura nte telle, bane palle. Donc, il faut que ken kuna, an kite masala ɲa di. A ga na kite masala ndi, o na sa, nanti, déjà, o da me mugu ke di. Xawa impôt ɲogonu tugana moxo ɲogo di, a na ya ga nta xa tambini. O xa nda ken kita, o xa na kato matériel ɲogonu kitana, i ga lawa i debe ke seno ɲin tigen. Ben, sere su ga na di, an ga na kebe ko, a ne xadi, soronŋa wala an gollen di quoi. Kebe ga ma ɲa tan, ken ni hinu ɲogonu nan dabari kuriyen di. A na yi, i kunta hortini, o kunta goɲana. O kunta goɲana, i kunta hortini. Parce que kono wala an ga na daga lenki, ha an ga na ti dangani. Xa da ke poti wutuye noxo na, i na ti non ta poti tugana, o kuwa impôt tugana, mairie nta hayi sellandini. Bon, ke su, il faut que soro ku na masala diya. Mais nda sima, soro ga na masala di, o ga na hakkile kini me ya di. O ga da me wisi wasi nda sima, ma ban su ga da famu ye kita di quoi. A do xadi golle ga ti le kan ya. Tara na ile kat woten go fonne. Parce que question go ar ɲa bogo, abo, a won hakkile ɲa quoi. I ti monsieur le maire, a ke a meni law gagnene, Soninko bane lanta gagnene. I ti? I ti comme Soninko ku bana, Futa Soninko ku bana, Keri Soninko bana, ku lanta an kiɲani ni maire ko. Mais sor kutu ku ga no kun xa kita kamo, kun xa kati, an kati kun xa roni xa moxo kamo. Parce que Soninko la tini, Soninke ɲaana. Kunda law me fam. A kutu ku xa, kun xa kati saxanga kamo, geri jikke ŋora. Ŋara. Baba, bon, nke laway tini, bon, ŋa Alla na wari ni ŋa, gon na wari ni, parce que hadamare me, an ga bugu raxen be, an bugu ke laxe tan. Ete deuxièmement aussi, ɲexe a hanka na diɲa di. An ga na i telle noxuya. Sara an ga telle compte sortana kamma, il faut que an nan compte an ɲima kamma. An ga na munda, an ga bangene, il faut que an na ɲi aussi. An mare mu hina kunga ɲa an palle quoi. Bon, sere gabe a ɲa yimmendi nanti, gata gadi, yandi kitten caxay. Mais o hunu watu kebe ga ɲa noxondi. Kebe ga ɲa noxondi, o watu, Alla watu, xadi gata ga watu. Mais le quartier bane, wala kunda bane i ga tini, a ra nta i sere ɲaana maire ni. Xabila bane a ra nta i sere ɲaana maire. Voilà, ke man, ondo ke man. An da faamu. Parce que, denki, kayi di quartier, i be ga telle, ma 20 kunda, ken ŋa denki, kayi di noxondi. Kunda kebe su ga di nga kona daga. A su hullun taxuraxu ŋa di, suraxu ŋa di, soninko ŋa di. Ar mana digame ke faamu. Suran kullu a do suran binnu i su wa di. An ga na tulde gore saŋe tanta jay sasa, hullu ɲaani. O ga da kebe kitanu ŋa ni, o Alla tigana moxo siri. An ga na daga moderne xadi hullu ɲaana no ŋa ni. Ande gabo i ɲagani, i yan gabonta xabilanu kusiya linki. Gata ga yimme ke be ga konno kunu. Soninkan dingirani, mais hullun xawa noxoni. Xa ken ta kabana, o ga na sene, o sene gata ga toxay. Lenki ga ni sene gata ga ina, gata ga daga na soninkan dingirani. Ken xa ni normal ɲa, parce que o na no ɲa, o gabo na no ɲa. Mais, an ga na daga quartier kutu kusiya, ma an ga da hullu ku ɲi no ŋa. A ga lenki, soru benu ga di nke sugandini, ga di ɲa yimma. Légal ke a han kasuwani. Kayidi du noxu sunta lenki ga di nke xosere daga ma ɲa wonne. Wala an kara ke, ken ga ni tulde gure sange tantadi. Mais kutu légal kutu kusu kusu. O do ho gabe kitari na wutu, rinjaw belnabe kesuni wala an kundanu. Wala an quartier ɲaana ina commune ke. Mais a su hullu ɲa ta wonto net. Donc o do ho gabe kita kesudi, ken po an kahi me lenki. A ga kahi aussi gata ga gara kebe xa kahu me. Ken ɲa ndo kiɲama kera lenki. Monsieur le maire, i ti, comme an ke candidat ɲaana ŋa fo be ŋa no maire ko. Mais an ɲi le candidat lo ni député on kan. Bon, i ti ken noxu, soninke tana ga ni no ŋa. Bon, a ni la gagner, a ga na ɲa an ga nan candidat ke bugunu. Pourquoi a ga me faamu ken noxu? Bon, an ga tu, o ga ɲa politique dabari, n ga la ko moxo be. A wo sere ni a soro kunan taxu, o ga na sugandindini. Ha o ga na tele moxo ɲogodi, a na o ga da wutu dome. Hin ɲogonu xa ga ma wutu dome. Xaranta me faamu. Parce que gaberi tan ay me anda durdi. Mais nanti o do sere taxu, o da ho wutu, o ɲi katunu taxunu, o na ho wutu dome. Parce que n ga da go anda moxo kebe. C'est vrai, o surante tele domi. Ba hi ɲogo gana taxu, o ga da wutu domi. Ma ga do gabe sara, a na sara ko di, a ga na sara. A na ala sara ti xabila ke a danŋa. A na ga do su anda wutu domi. Mais xa ga ma hi ɲogo wutu domi. A ga ba tele sanke ɲa di. Ke ɲa ni bironu soro ŋa na daga ti sanke. Ke ɲa na ɲa na bironu o na bugu zéro ndi. Sinon, nke nga giri nga daga UDP. UDP di holla ku ŋuɲi ndangani. I ga da ŋuɲi ndangani, o ga daga moga latu. I ga joppi ŋalla parce que députation ke ɲi ho la garantie ɲa déposé, na déposé. Mairie ke na déposé alo conseil régional. Mais députation ke lagarina. Parti ke soro ku ga da famu nanti déjà i ga da sere be kita, a ra wa i xosondini. Hein? Député ɲi maxa no ŋa ni, ke ŋa ni tête de liste ŋa, i di nke wutu hillandi ŋa. I di wutu hillandi aussi, parce que i da saxa ya nanti, la wa yi député ni hilli bagandini parti ke danŋa. Axa, député ni ku hilli su i buga, i daga yaxen be, i ga daga i tan, mais o da gollen dabari. Mais seulement, ke ta o ku da ɲa, kayidin ko ŋa ni ga da an cugati kebe ya. O toxo ke ɲa tan, o ku golle ɲa katta mairie ke yimma golle danŋa. Parce que kayidin ko ku yimmen, anda inda ɲaga kono. A ga ni ke sugandi ti député xu ɲa. Ma saxa yande nga yi gilli UPR. Parce que UPR di ŋutu député ɲa. Xa i ga na ŋutu troisième ke, a mani la wa, i di ŋutu troisième. Parce que ɲa munda nan gol ɲa pour i kunga katuno yummu ku hilli sege ni yaxam. Ken xa, nde wono politicien nu ɲane, o da hay ken, ke o ga na ken batu. Hay ande i godo wutuwa pour l'équilibre social. A soninko o ma ɲi du wala golle ke. O daga ti ken karay. Bo soron xa ga na goɲana dome. A o sere ni xa ga na dome, xa na hin ɲogon taxandi mena. Mais sere bane ga na ti wala xabila bane ga na ti wa sutunu. Surtout ku kara sasa xabilan ku suwana di. Axa ŋa na munda aujourd'hui soronga même. A ho serenya, xa na hin ɲogonu taxandi me dangani, xa na taxandi be, a ga na lay xumane xumane, anta sere sunta, anta buti ritna di. Voilà. Monsieur le maire, question bane maxa ke no ko kato ga bakke. Inti maire xase ke be ni ke, inti ali peria. Mais xa a ra ɲa dema wuro, est-ce que ken sante ya? Bon. I wa kono, diga mundi. Bon, i wa kono, i wa sahana. Bon. O ku lenki lenki. Premier tour, i be ga da wadi lenki. O ga daga di yaxambe. O score, o do UPR naxa. 500 sere, o da ke ɲa ro di naxa. Ouais. Ken ŋa, a su golle ɲaani ke. O ra nta tini sere mo dema di. Parce que sere be ga vote nan dangani. Ken ŋa Alla na tona a di kama. Mais, i wa kono nanti a daga do batten ŋa. Parce que aussi, o ra nta tini a maxa daga do batten ŋa, parce que ni politique ɲa dabari. Soru benu ga ɲo liste noxondi, i ma re muɲa di. Parce que o ga ɲi liste ke dabari. O ma daga dabari ti xabila bane. O da xabila no ku su a ro liste noxondi pour kayidi su ga dugal la. Ke ɲa ni ŋa da ko ŋa nta na o ga na hos dabari. O na dabari niya pour soro su ga di, xabila su ga di, a ga dugal la golle ke di. Parce que kayidi xibare, a su xibare ɲa. An ga na ho dabari, an ga nta munda an ga ere dabari. Comme UPR ga ere dabari. Na an cugandina moxo di, a na yi soro ku su wa du wala golle ke. Ke ɲa ni, o ku xa, o ga daga di. Légal su ga di, quartier su ga di, kunda su ga di. O ra sere wuta di. O ra soro benu wutu kunda ɲogon. I ku, a ke ɲi me ancien maire ke, a re me ka gume ɲi do batten ŋa. Donc, a ga na daga, a daga ti, a ra wa tele ti ken kara. A ra wa tele ti ken kara. O ku ŋa ra ko na moxo be, ɲexe a hankane diɲe. O ku ga daga, o daga ti sumpu kara ni. Lenki lenki o mare muku su sigadi, a su da koy, nanti, golle ke o su anda wutu don. Lenki xadi, kebe ga ra, a ga ra wari, golle ke xa ra wara di aussi. A su golle ɲaani. Et puis, nimisi e ma de di. Et puis, vraiment, a su di sikken dabara di. Donc, ken ŋore ni mani, i be ga na yimbe kumunte na riget. Su ŋa na maxa Alla waro na di ma ken. Xa an ga na tanga karni problème ɲaani. Ke situation daga ti mai. Donc, ho ani a ga daga, a ga na daga keta, bon, sere su ga ra wara di an ga du wala di an na daga. Bon, ku benu ga Daga, ku benu ga ma daga di. I ya na tu kebe ga mi denge. Bon, mais, a ga ni, ga na wutu do xabila ke batte. Bay do ga ni ho gabe dabarini, o su anda wutu dome. O ga na wutu dome xadi. Yogo ra wa tele ke kara, kuna ra kara, mais a na wanda wutu dome. Mais hin yogonu o di soro, o di yogonu ma wutu dome. Ke ɲa ni. A ga ɲa ke moxo di quoi. Yo, monsieur le maire, waxati ke a taxa baka, mais an ŋa tu comme an liye minute ni 5 bana toxo maxa. Wona minute ni 3 kini xa gari te a télé be a ga télé décentralisation xibare. Ken bire wona émission ni moxo. Bon, gelin taxiye, après, liyere Nouakchott pour un atelier, i ga na atelier de décentralisation et de développement local. Parce que o da atelier ke dabari bito hilli, tenengen ke do tarata ke kota. Bon, o maire nu, maire d'Antaxinton, a do conseil régional ku président, o di taxu, o da hay, hini ɲogon wadi, il faut que o na hayya, o ni décentraliser. Pour intérieur ke, o ga katuno, o yimmenu hajunu réglene ti kara ke réglande. A na yo ministère na ɲo karay. A na xadi o ranta dépendre ne préfet nu ŋa. A na xadi ga ɲi gala, par exemple, hi ɲogonu bogo kitin. Ke ga ni officier de police judiciaire, a do état civil ke be ga da bogo kitin. I na sago maxa, parce que i ga na sago maxa, o ku benu ga birendo population ke batte. O an katta a tunu sere be ga ni kebe ya. Kebe kayiti ŋa n xawa ɲina maxa, kebe kayiti ŋa nta xawa ɲina maxa. Parce que i be ga birendo soron batte. An xawa, an katta témoignage ni, nanti ke ni kayidi, ke ɲa, ke ni kayidi. O la hin ɲogon wadi, i ga ɲi ga da bagay, i na kunca ga ndira ga ɲa, parce que ku ɲa no dengene kan. A do xadi stratégie locale, koy o ga ɲo ga da kun xa dabari. O na hay o ga katuno kare ya. Soro ga katuno birene me dangani yaxam. A do xadi, i nan cage moyen ɲogonu kinni mairie nu. I ga katuno i noxunu ngol ɲana. Parce que moyen nu benu ga no ŋa. An da i saxanu ɲagana an ga kitana. Soru benu ga na liti. Kun ga da liti. Moxo ɲogo wadi, Alla nta ya koyini ya. Sere be ga da liti, xoyo ku lenki lenki. O ri, o ma xaso baga. O na taxu lenki, nanti o wa tele saxa noxo, o wa ti soro gudan, xara ke bagandi, xara ke bagandi. Non. Hankan nan cage, moyen ɲogonu kini meni ga lay goɲate. Kutte gen dari keta, a na ɲi, a ri na ga ho a kappo maxa. Mais a na ɲi xame o nta birene do o population ga kebe kapame ya, yogonu wono ngan tabal gumu ŋa, i biren ti ke ɲa yi, an na ri an ga tini ma, ku ŋa na taxe ntuga, pour an ga katuno ɲagame xorene, wala hi ɲogo dabare, a moxon kote ɲa ni. Parce que il faut que a na ɲi keta, budget ŋa ɲini soru maxa, a na wara wa i population ke dabari. Bon, o da ku masalanu dabari me kamma no ŋa ni, finalement, o da me mugu, o da hin ɲogon, o da ni fin ɲogonu raga, o di kawmeme, o di sa, i na kiɲe jamanen xirse ŋa, i na hay. Yo, monsieur le maire, waxati ke a ɲeme, comme o ma xanu kunu de, xa ɲeme, comme meni gango na maxa katta ke do musu. Surtout ke manda be i geri xannun kinanga, jike ke be geri wanga, sino ku kargu noxonga, meni ji gango na maxa katiya, i sunan kafanga. Bon, way, Damba, gango be gi maxa kata kayidi, bon, na mare mu kusun na wari, ko ngala ko nde moxo be quoi. Wona muɲi me dangani, wona me tunci. Parce que ho ane o ga da ɲi, o da ɲi yogonu taxu yere, sino 17. 20 sine, kayidi hina i moxo hana ke. O guri déjà, o da xaso a dabari. Bon, xaso ke noxo gidi, wa i gen kata élection présidentielle. O da ɲi xadi, o da tambon gabe ɲa ni kayidi mairie. Tambon gab gabe. O da nta chiffre ne, mais i be ga tele ma 20 do million. O da tambo ɲi no ŋa ni, mairie ke no ŋa ni. Xa, o si may maxa, moga sigadi, o na hay, a ga kato ɲana yaxambe, o na munda, population kono dema, modi gari taxu, woni na masala. Hin ɲogon wadi ga ntatu, o na koyya. Hin ɲogon wadi i droit ɲani, o ga informer. O di kamunu xana daga di ken kara. Mais yere do ma 2019, o ga kamma tambo ke o ga la ɲino ŋana, o ga ino o ga bagani yaxambe. A ga katuno bakko kamma yaxambe. Parce que o da ɲi personnel ke watele ma sine do i ma tuge. O ma brouette, o ma pelle nu ɲino ŋani, o ma hi gabe ɲino ŋani. Xa, o si maye maxa administration ɲani. An ga da kebe ɲino, an na ke ɲa wutunu. O ani ga da o yimme an da durti, sere ma to na ri. Mais o ga na ri, o na hayina, goto indi keta, o ga la ke su dangi ni yaxambe. Mo yimme ga katuno, o no ku ke go ɲana yaxambe. Donc population ke o ni ɲaga, i na nduro goto, i na muɲo dangani, i no tunci gadi, bay do su ga da me tunci mayre. O na hayo ga katuno golle ke dingani yaxambe. Amane o me, o simba e maxa ma Alla ga da sutura lay. Ewa, nori. Nori, monsieur le maire. Maramu Soninko, o ra xa xenpene ra gilli xa masala, o la dani, o ro sere be gen do me keni, keni mairie ŋa, a gani Tahara Baraji ga taranga, Nkoro Baraji. O ri tiga, o ri mama ketina ku xure su kinoya, o Alla ɲagana, manda ke Alla ga na timmande no ndaranga, jomdo xeri. Simme xoro ku beni ga maxa projet ku maxa, walla ɲagana Alla ga ni sutime no na danga. Yo, o na koy tana Alla ga na muktana be toxaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.